Nyob zoo nawb. Tsam no ces kuv tuaj saib liaj thiab kuv tuaj ev taws pem liaj no ces kuv lam tso tso ib pliag no rau nej saib na. Ib hnub tsom kuv rau nej saib los nej txhob xav li cas na. Leej twg pom no los ho pab caum caum kuv thiab os. Niaj hnub niaj hnub nyob no ces tsis muaj ib qho twg zoo tsom rau nej saib na. Kuv zoo tsom kuv tus kheej rau nej saib los nej txhob xav li cas na. Ces kuv nyob ib pliag ces kuv mus tsev lawm na. Kuv tuaj ev ib qho taws thiab kuv tuaj ncig liaj peb liaj na. Xyoo no ces los nag ces tej qoob loo nws tsis zoo na, xyov puas tau noj li os. Tej liaj ces zoo li no na. Cov liaj no twb cog los peb kiab, twb yuav tau plaub kiab no tab nws nyuam qhuav zoo li no xwb na. Xyoo no nplej phem tiag tiag li. Tag os. No mas nplej, xyoo no mas nplej phem tshaj li na. Tej liaj no mas nws zoo no tsis txawj zoo li txhia niaj txhia xyoo mas tsuav yog yus cog kiag rau hav liaj no tag mas yus nphoo chiv thiab yus tsuag tshuaj mas nws zoo mos nyoos dawb paug tuaj ho. Xyoo no mas phem tshaj li. Koj saib 9 hnub 10 hnub no nws zoo nws li qub thiab cov yub tsawg tsawg ces no no yub tuag tag ces peb cog sib sib li no thiab ces nws tsis txawj zoo li ces tsis laum liaj li na. Xyoo no es ntshe yuav tshaib plab loj, ntshe yuav tsis tau mov noj li lawm lauj. Peb liaj mas phem tshaj plaws li. Twb yuav pov pov taub hau zoo nkaus nws tsis txawj siab li na. Es lawv tej liaj ces twb zoo zoo ho peb cov ces phem phem kawg li na. Saib zeg twg los kuj zoo ib yam li xwb na. Qhov tus qhov tus, tus hu tus tsis hnov, daj ntseg cia zoo li no os. Twb tsis muaj liaj ua ob nyuag zeg no los nws tseem tsis zoo thiab. Ces ob nyuag zeg no los twb nphoo tas hov ntau chiv thiab los nws tsis zoo li na. Txhia niaj txhia xyoo mas yus cog kiag tas yus nphoo kiag chiv rau mas nws zoo mos nyoos tuaj ho xyoo no mas nws phem plab heev. Tsis txawj hlav tsis txawj zoo li ho nws tseem ua ib co niag liaj pob tsab zoo li no xwb ces tsis zoo li na. Tsis zoo, tib co niag zoo no. Liaj no mas phem tiag tiag li. Tsis muaj ib co nplej yuav phem dab ib yam no li. Phem phem tuaj, av liab ploog no xwb, xyov puas tau tawg li. Xyoo no ntshe yuav tshaib plab loj li. Kuv twb mus txiav tau taws los txog no na. Ob hnub es kuv ua teb rau tom hav xyoob no ces kuv txiav tau cia tom no ces kuv mus ev tom no los no na. Ev tau los no ces kuv mus tsev lawm na. Kuv ev taws los txog no lawm na. Tsam no twb tsaus ntuj lawm es kuv ev tau taws los lawm ces kuv mus tsev lawm na. Tsaus ntuj lawm ces, ua yuav vauv tiag. Tsam no ces kuv mus